Komplotan pemuda pembawa celurit di SPBU Golf Palembang ditangkap. Rombongan pemuda yang sempat membuat resah lantaran aksinya viral membawa celurit di SPBU Golf Kota Palembang kini ditangkap Unit 1 Subdit 3 Jatanras Polda Sumsel, Rabu 9 Februari 2022. Mereka diinterogasi oleh petugas kepolisian Polda Sumsel dan para awak media. Hari-hari. Kita habis setir mobil. Setir mobil. Setir mobil, eh. Jam berapa kejadian? Kopi kok yang kamu tangkap? Jam berapa kejadian? 2. Diapain? Yang aku ngibas-ngibas ini, yang Riki tadi nyenggut pala, yang Rio tadi ngocok. Sudahnya dari mana kau? Sudahnya dari mana kau? Sudah aku dari ngibas-ngibas tu, aku langsung ke ujung. Tahu dak kamu itu viral? Belum tahu itu. Aku cuman yang tahu dia ngerekam video. Siapa yang ngerekam? Korban. Korban. Jadi ngibas-ngibas itu kamu gantian, ngibas-ngibas celurit itu? Aku dewean yang ngibas. Dewean. Kau dibonceng berarti ya? Iya. Nah, korban diapain ya? Jadi Tribuners, sebagai informasi bahwa yang di depan ini adalah pemuda yang viral aksinya melakukan aksi kekerasan di SPBU Golf Kota Palembang yang viral beberapa waktu lalu. Jadi tiga orang sudah berhasil diamankan oleh Unit 1 Subdit 3 Jatanras Polda Sumsel. Dan saat ini ketiga pelaku saat ini sudah diamankan dan masih dimintai keterangan lebih lanjut, di mana satu orang itu berusia 20 tahun yang saat ini diwawancarai dan dua orang lain di belakangnya masih berstatus sebagai pelajar, yakni masih usia sekitar 17 tahun. Ya bukan, ado namo dak kamu? Ado namo dak kamu tu? Nah, dak katik berarti geng motor. Kau tahu dak? Palembang ini sudah dak diomongi dak waras lagi, dak nyaman lagi. Ado geng motor, tetapi kamu itu bukan geng motor kan? Bukan. Bukan geng motor kan? Bukan. Memang sengajo bae malam itu nak dikumpuli kawan-kawan tu cuma nak gagahan bae. Gagah-gagahan. Gagahan bae. Memanglah sering dak cak itu? Baru malam itu. Baru malam itu lah. Pokoknya saling purik di jalan kamu ya. Purik-purikan, ketemu. Apa kalimat yang awal? Kalimat awal yang diucapkan apa? Kalimat pertama awal. Lanjak ke apa-apa? Gertak bae. Ya, apa? Apa? Kau gertak ya apa? Aku ngomong samo kawan, cak mano amun kito lanjak gertak bae budak. Kecil-kecil bae, gas. Oh, karena kamu lah pede tadi ya, dak? Ada yang dibawa tadi, kito gertak bae, dak? Iya. Coba kalau yang kamu gertak tu lebih besak dari kamu, berani dak kau? Berani. Hah? Berani dak? Berarti kamu ni bukan geng motor kan? Nah, kau minum. Apa, tuak apa anggur? Tidak. Coba kau, siapa nama kau tadi? Nur Bintang Rio Saputra. Bintang, aku panggil Bintang ya. Coba kau ngomong dulu, kami bukan geng motor. Kami bukan geng motor. Ya. Kawan. Jadi, bukan gangster kan? Bukan. Bukan, nah, tegasi lagi tu. Ya. Tegasi. Jadi kamu tu, ya, kamu tigo ni, di antara lapan rombongan kamu tu, kamu ni bukan gangster kan? Bukan. Yang cak pakam kamu ni sekedar gagah-gagahan. Benar. Nunjuk ke jati diri kamu. Kami ni ado malam minggu cak itu kan? Bukan gangster kan? Bukan geng motor, bukan. Kelompok-kelompok cak kamu ni sudahlah berhentilah. Apo gawe gagah-gagahan, ya? Iya. Dua belakang ni pelajar bukan, kawan kau ni? Pelajar, yang di belakang. Pelajar. Status pelajar ya. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.